Bahai lamsogo norok joto ani video nai tongnai rokno kha khaio norok joto kaham no tongbaina. O khibi video khaijaya balogwi tongkha. 5 days rok wng tongkha na, sak bo chaya wng tongmani bagwi video khaimaya, hwnkhe haiphano norok ani video no naiwi support khai tongdi, tei ani video no tabuk phano subscribe khaiya kwrwk hwnkhe subscribe tei like share rok khaidi, hwnkhe tini tam khlaijakno norokno phunukgano, takswk jora di tam khaijakno saimaya kho, hwnkhe je khlaimani phunuknai tei tini sal bahai khe kati norokno phunukgano. Nai tongdi ani video no choya sak, hwnkhe tabuk mairok chai paijak, hwnkhe tabuk dibor ni, dibor sing tongkha ang phungni mai chamani, hwnkhe tabuk dibor tam khlaijakno phunukgano do, nai tongdi norok, hwnkhe tabuk toni gana. Tabuk ma nok ganti o tam khai tong nai gana kho, mamui je song tong, mamui songnani samani tamui song nai gana, tamui song tong phunukgano do, nai tongdi. Dal bai toktwi chana phuru iko dal chomwi sui paijak, hwnkhe yango toktwi paitongmani iko dui ali. Hwnkhe chini oro borok tong bwla tini kam khainai rok, kam bagwino toktwi chalaina phuru hwnkhe yang mosola rok togwi tongo, ang togwi tongo ta tabuk, hwnkhe tei toktwi rok ruk paiwi akoi tabuk baja khai tongo iko. Hwnkhe yango godok bo boksajak muikhon bai alu godok songmani swtwi rok rijak kuphur wngwi tongkha, hwnkhe tei baspati akran khichonjak godogo. Hwnkhe tabuk iko ang toktwi baja khai paikha, ang kaisa hwnkhe phadi thangkha tei iko hamya wng thangkha, hwnkhe tabuk chini kam khainai rokno iko cha khaina hinwi tabuk ang cha khai tongmani, cha bai chini ek logino ri rikha, hwnkhe tabuk hwnkhe dud ri rikha, dud riwi kutugwi tongo tei iko. Hwnkhe munchuya kho teksa mungathu. Asani yango ma mui rok songwi agwi se iko dal rok munwi tongkha, toktwi rok khichon paikha, hwnkhe aswk songmani phunukliya, ma songo hwnkhe ba ang aphuru video khaijakliya ta, hwnkhe tabuk cha rok mun paikha, munwi akoi iko tabuk cup o riwi tongmani, hwnkhe borokno riwi rinai tabuk. Hwnkhe ang bo kisa nwngnai, dibor wngwi tongo, haiphano nwngnai ta cha thaijwng se mai chai paimani, haiphano nwngsinai ta nwngna muchungo, hwnkhe ba hwnkhe tabuk borokno riwi rigwna. Hwnkhe omo khe ang nwngnai iko kisa narwkha. Tabuk hwnkhe ningna dibor khiring kharang cha nwngwi paio, kutung katang saimaya nwngo ta. Hwnkhe omo khe cake baba paitongmani, hwnkhe tabuk cake bai cha nwngnai ta, cha nwng hwnkhe jephuru phano cake rok cha o chomwi nwngya hwnkhe aram nangya. Norok bo da amtwi khe nwng sadi kisa, ang kha tike aram nangjago ta, biscuit rok phano chomwi nwng hwnkhe aram nangjago, chomwi chakha hwnkhe ta. Bui chakha hwnkhe borok se bisi. Bongno se swkang ma charinai, jephuru phano. Chini kusu kwbangma se rikha, abo se chini nangliya. Chini yango current bahai thango phaio, thango phaio, o swkang salsa horsa phailiya do. Miya se phaio current. Phone charge rok kwrwi mang se, hwnkhe sak rok bo hamya, sori hamya wng tongo, hwnkhe photo rok sao, hwnkhe video rok khaimaya wng thango, abono. Kaham da? Kaham ya bo. Ante kapor mala. Sugi so tong khna ble. Rok ani background khnai ma khna pun rok se punglai tongmani aram nangya video rok khai phano. Hwnkhe cha nwng bai kha tabuk cha nwng bai ya koi godok hulnai sarogo nahai pai kha hwnkhe tabuk godok hulgwna do nai tongdi. Tabuk hwnkhe mui rok muni ya koi mui sogwi tongmani chai. Abo de bangsuka. Bangya, bui sang memona kom kham kolok ya. Borok kwbangma bwla, kam bagwino kwbang songo tai iko. Hwnkhe mai bo songwi tongmani iko muni paikha, phungo songjak tongo, hwnkhe tei kulok ya hinwi teisa songwi rikha tamo. Hwnkhe tabuk munwi khorop rikha. Godok hulwi tongmani tabuk hwnkha hwnkhe godok hul paiya khe bwtwi rok sapulwi ya koi tikhlai sinai. Haiphano ang khe godok rok hwnkhe aswk thokjaya do, cha phano mosdeng rok hwnkhe teisa thokjago. Iko huli pai ready wngkha godok. Nahanai di iko. Adros kai tong phai ang aswk tongma si. Nahanai le yango hi oi. Ting ting. Nahadi iko aro sa aswk tongo. Mamui rok song paikha. Diboni mamui song paikha tabuk hwnkhe wngkha chana phu. Tang hamo thaichuk mwkhwi chana pho, thaichuk mwkhwi chanani swnam na tabuk. Ma chana muchung tongkha phung kai thaipung mui agwi. Thaipung bo, thaipung rok se muitu man tong sio. Ang uansuk tongma ta, tini thaipung mui chana hinwi, karon bagwino bukhugo se thaipung mui sokbai tong sio. Hwnkhe tabuk thaichuk mwkhwi chana pho do, thaichuk mwkhwi swnam lai gana pho. Chini thaichuk paina swnai tongkha. Hwnkhe abono tabuk thaichuk mwkhwi chalai gana swnam gana do. Rokno phunuk gana. Ko thaichuk se helabai tongbai khe hi. Ko thaichuk muna nai tongkha sindaran thaichuk. Tei ko musuk tongkho. Taklai ni se bisi sa chaya khona thaipung. Aga thaichuk, ang thaipung ma hinjak tin tong sio. Thaipung mui chana hinwi thaipung. Thaipung ma pai tong mukhang aga bukhugo. Thaipung chana muchung man ta. Ang non saya do miya no hoite thaipung chana hinwi. Miya no hoite mano thaipung chanani kisa mui songni songni ma se su songni. Abono tini sari an bagan bukhugo thaipung mui mangno khujak tin tongo thaichuk. Thaichuk samung samung no thaipung mui rok mang sajak tin nang sio. Thaichuk mui ang bwswk thongno bwswk patla patla khai helaka. Ang tabuk sakhugwi, sakhugwi, sakhugwi akonoi mosoboi, thaske sakhugwi, gwlwk gwlwk mano sini. Bokhai patla patla khe helanda rw hwnwi hai sadiro. Ang khai to patla khe helanda rwngya rwja rwja wngkha. Muya phano helap di, thaichuk phano helap di. Ang patla khe helap maya. Haino rwja rwja wngkha maya ani helap mani. Hwnkhe thokjaya ta bo. Hwnkhe bo hwnkhe patla khe swnam man bwla ang sai tong ta. Bwswk thokna hwnwi. Akhai o haino khakgurok chanai ang tei patla khe helap maya. Gana ta tini bwswk thok bini mwkhwi swnam mani. Helap nai jok bo. Sak bwla ta pata. Tukujak ya. Mami songmani. Tam tukjana tongsa. Hai phano ang phungo tuk, le phungo tuk ya diba. Mami songmani. Onek no korom jak. Phungo tukjak no chwng kri phungo tukjak, nwng tukjak ya diba tabuk. Bwswk se derta bai tongkha. Tabuk tis tukli ya phungo tuk pai kha tita hai tukuna sa sari ko. Wngko di bormoti wngko charta pasta ko tuku sinai ta tabuk tei tukli ya. Hwnkhe tabuk moso phulgana do, moso phulya koi chalai gana kho. Moso phulgana tabuk. Risun bai moso phulgana, norok risun bai moso riwi charsa sari mwkhwi o. Chwng kha risun riwi chao ta thoksugo risun ri chakha kha. Phulpai kha tabuk risinai koi. Yang bo sapri kwsap khe ton ton rikha. Hwnkhe moso ridi ma he. Yak bai ni ha nangnai yak dalukno naidi. Korong korong kha khe, ani kwsa phano. Wngna nangya swng mwkhwi rogo. Yak luna se, ha yak luna kejak. Yang norok photo kaisa bukna. Photo bukna aro kisa photo buina kana video tei no. Mwkhwi swnam pai gen, age mwkhwi swnam pai bai kha tabuk, chalai gena borok kwbangma tongo chini oro kam khainai rok bo tongo, hwnkhe borok no bo charinai hwnkhe borok no bo kisa rwina photo tabuk. Borok no rinai da ma? Lai bai rinai, lai bai khalai nai. Ha? Ha? Nwng chai di, ang aro chaya, tungjago ang aro. Kagos rw di. Siya ble, kunu ya ble. Kagos kaham bo. Aswk lai rok tak tan tongna sere da na. O kagos kaham tong beng thaka bo kagos rok. Aro rw di. Yang phologo sibo tong bo. Yang pholog sibo tong dai. Ano khe yakung phologwi tong no iko. Bahai motom motom tongkha chagana kho. Ika nai mite ma sanai di. Kuphur. Sino kami bangsu. Oho kuphur bwrwi ma khai. Thaising ni nung mang gusla. E kagos rw di ma chamus khe hede hede. Chamus khe hede hede. Bono ma kam ta gibo ne chol daw. Nung se ade ba tabo. Sana ne. Abono mwkhwi rok chakha hwnkhe pal khaino chakha khe thogo. Chamus turi male tharok twi hi. Chani gana to rang test khaini gana ta hai. Taste khainai ang swkang, buino sana swkang, thothok thothok ya. Thoka ble, hai phano som agei moso yok suka ma. Sai mangla kasuk sana muchungya ang tongo bisi ang hai. Kisi tiya bara chaya. Samus rwi jesuk bara chaya. Kisi tiya bara chaya. Sana muchungya aswk. Ang sana muchungya ma aswk. Nok talang siri. Ang sana muchungya aswk. Somno nangkha. Moso yok sukuk. Somno tisa. Kwrang de. Ha? Kwrang de. Somno na nang naro. Je nangnai rok, je nangnai sa ta. Je nangya rok sa. An ana tari sidang sari ate. Musai nang. Chini bwrwi jak tok si yok tong. Chai pe, tabuk chai pe gana do. Tabuk mai chabaiwi tukunai. O tukuya, tabuk sari gos tukusinai. Tak tukuya. Tei tongo mwkhwi rok swnamkha. Age mwkhwi rok tang se kok koro kha saimaliya ang. Mwkhwi rok chai paikha hwnkhe kisa thunai. Ang pore se mai chanai. Mai chai paikha hwnkhe se diboni tukunai. Tabuk chagano do. Tabuk toni gana.